Ev çax û demê we xweş bê temaşevan û bînerê Dirbêsiyê FM li ser xwestek û daxwaziyê gel me berî xwe dayî îro gundê Tilbeqirê ji bo ku em xelekeke din ji bernameya gundê me li nav gundê Tilbeqirê pêşkêş bikin. Eşîreya Sînka li vir e her wiha hinek malê din li vir hene. Bêhtir mê agahiya weke her car ser dîroka gund, kevinbûna wê û kultorê wê mê nas bikin ji xelkê gund bi me re bin. Merhaba ji te re apo. Baba ser Çawa ne? Sax û Sihet çawa ye baş e? Elhamdulillah wela diqede. Elhamdulillah biqede ew jî nimeteke ne wilo ye. Belê. Apo em dikarin te nas bikin navê te? Ez Xidir im. Xidirê Mihemedê Elwî ji Tilbeqrê. Belê ser çava apo. Apo emrê te çi qas ye? Emrê min 71. 71 emir dirêj bi Rabbî. Xwedê ji te razî be. Tu ji berê de li vî gundî yan tu ji derekê hatî? Ez li vir çêbûm min. Tu li vir çêbûyî? E, li vir çêbûm min. Ama em ji Çûlê hatine. Çûlê di ber Amûdê de yê, gundê Çûlê fêm kir di ber Amûdê de yê. Em 13 mal hatin vê derê. Destpêkê. Destpêkê. Kîjan salê bû? Tê bîra te yanî ji gorî bavê te 33. Sala 1933. 933 e. Hûn 13 mal bi hev re Em 13 mal bi hev re. Tên bîra te çi malên malên. Na li vir çêbûm ma. Ne yanî li gorî bavê te wan ji te re qal kir çi mal bû. He? Li gorî bavê te ji te re behsê kir mesela ew malê destpêkê yê hatin vir malê kî bû? Ha hinek cê. Belkî ez gişa dernexim. Tiştê tê bîra te ji wan. Ma me mala me mala Ebês e. Belê. Fêm kir? Mala Ebês e. Em sê mal hatin vir. Fêm kir? Mala birê Hesen du mal hatin vir. Mala em mala me mala Mihemedê Elo, mala Hecî Ûnis, mala Hec Xelef. Fêm kir em Hecî. Ma vana mala Ûsifê Biro du mal bûn. Ew jî Ûnis û Ûsif birê hev bûn. Ew jî hatin vê derê. Evana me mala me çar bûn wela me a me çar bûn. Malek hebû jê re digot mala Şêxê Hemê. Ew jî hat vir. Ew jî hat vir. Mala biro biro Elû Îs ew jî bi me re bû. Mala Şêx Meter ew jî bi me re bû. Mala Hecî Qado ew jî bi me re bû. Ev ê tên bîra te. Te gelek anî bîra xwe ew jî baş e. Apo gundê dora we çi gund e? Newafê Seyîd bû. Elmuhim ev bûn. Apo gundê dora we? Gundê dora me ji çiya de Miselim e. Ji şerqî de Qirê ye. Ji quble şerqî de Mirzobaşê, quble xerbî de Tilbisê, xerbî me Sîhayê û Qitînê yî. Tamam. Hûn dorpêçkirî ne bi gund e. Tamam. Belê. Û em bêjin topraxa Tilbeqirê çi qas heye? Mesaheta. Dor 8000 dolim e. 8000 dolim. Hemî jî tê çandin. Tê çandin. Aviyê bejî erdê we. Bi Xwedê bi avî jî heyî ma me der me terk kiriye. Ne mazot heyî û em nema karin çêkin. Ne semad heyî ne genim heyî. Genim garis tune yî. Ev piçkê garis û a piçekî din li wê dira han û ne zêdetir. Garis tune yî û mazot tune yî. Wa sekinî bê mazot û îş dibe. Berê îtîmada we ser çi bû? Îtîmada me li ser îdî bû. Îdî bû xêr berê pir bû. Xêr berê pir bû. Me nêvî dikir filah. me nêvî diçand. Tebrîd bû yanî me dikir Berê dolma erd dikir çi qas e? Xwedê yanî hema dolimê xêr pir bû wê çaxê davêt gelek davêt. Ne wek a niha. Na na çi. Kêm bûye. Erd teabî û Semad cer lazim e semad tune. Apo tevgera we gundê dora we berê çawa bû çûn û hatê we bi ser hev de? Çûn û hatê me wek gundekî bûn. Giş hevdû nas kirin qehwe hebûn diçûn nişxwir qehwê zilam diçûn rûdniştin yanî wek gundekî bûn. Dîrok û an Erê erê dîrok û şî e? Dengbêjî li cem we hebû? Hebû ew jî hebû. Li gundê we bi xwe hebû dengbêj? Na bi xwedê dengbêj tune bû. Yanî ji derê ji derve dihatin dengbêj dihatin. Û hûn li ku kom dibûn berê? Di dema xortaniya te de hûn li ku kom dibûn? Mala me. Li mala we? Li mala me bi xwe. Mala me ba rehmet miriyê di wekişa bi bavê min muxtarê gund bû. Fêr kir û evana giş file bûn. Erê. A ji vî xanî û wê de giş file bûn. Malê fila bû. Malê fila bû. Eh. Belê. Û hin û wan malbatê ku em bêjin mesela ev pêkhateyê din dan û stenê we çawa bû? Gelekî baş wek malekê bûn em. Pir ku cudahiya we ji hev tune bû. Na ebeden na. Hûn bi hev re diçûn munasebata dahatê, îdiya we çawa dikir? Îdiya mal mal digerin heya anha jî. Îdiya me di rojiyê de me rojiya xwe digirt, îdiya me dihat ew Giş dihatin mal bi mal digeriyan. Dihatin îdaniya wan. Weyla çawa em diçûn ew dihatin. Te fêm kir çûn. Rojê berê xweştir bûn ji yên ha yan. Wellahî xweştir bûn. Çima xweştir bûn? Refahiyet li vir çêbûyê, refahiyet çêbûyê. Lakin berê xweştir bû. Berê milet ji hev hez dikir. Gelekî ji hev hez dikirin yanî la samahallah tiştek çêdibû, miriyek çêdibû gund komplê pê radibû. Bi heme tiştê wî radibû yanî ha. Me xaniyek ava bikira ji kelpîça keçik û xortê gund kiş lê vedihewiyan çar roja lê dikirin, xelas dikirin diketê. Fêr kir. Berê wilo bû. Berê wilo bû şîmet hebû, îhtîram hebû, giş hebû. Apo ji me re wilo behsa karê berê bike, we berê çi kar dikir? Karê berê ê berê gi em giyanê yanî ez giyamê û negiyamê. Zad bû diçandin bi cota diçandin bi qantir re cot bû diçandin te fêm kir û diçinîn bi dasa diçinîn zilama diçinîn. Tu gihayî ser dasiyan a? Û bi xwedê ez giyamê hema bi zor tê bîra me. Bes me das dîtin yanî. Hinek mal belkî hê dasê wan hene. Bi xwedê hîn peyda dibin. Melê bê dar hebûn, êk pê dêran bênder di dêran. Niha wextê heriyê gelo yan na? Berê wela wextê wext çêbû ana bo em keta em keta payîzê li vir jî wê çêbibe. Bes herî akterê xaniya bûyî şemeto ê kirine saç ê kirine Bes payîzê de alem heriyê. Dibê heriyê çêkin yanî xanî hene tu neseyînî wê xerab. Wê baran. Her sal payîzê de mere dest heriya xwe dike. Berê wextê herî bû. Berê di xortaniya we de çi tê bîra te wextê dibû dema heriyê ev gund çawa diket Xwedê dema bû herî gund giş lê dihat vedhewiya. Li ber her malekê herî jî hebû. Xwedê wê berxekê xwe şerjê kirana wê karekê xwe şerjê kirana 50 xort lê vedhewiya saetekê Xelas dikirin. Ê anha kes tune. Her kes ne Kes tune bi xwedê kes ser kes kê nakirin. Belê apo saet xweş bê. Saeta te xweş bê û ez gelkî memnûn ji we û ez gelkî spas ji we re jî. Merheba ser xaltîkê. Ehlen ve sehlen. Çawa ye? Ya sağ. Halê te çi ye xaltîkê? Vallahi hema hûn sağ bin. Wey sağ û Xwedê wecberiya te biştirînê. Û Xwedê Erdogan ku yî biku hew îşallah law. Amîn. Îşallah bi izna Xwedê. İnşallah. Xaltîkê navê te çi ye? Şêxa. Şêxa. Qîza kî? He? Qîza kî? Qîza Îsa. Şêxa Qîza Îsa. Eywa. Wey ser çava Şêxa Qîza Îsa. Allah yselmek tewil umrek. Haylo bi erebî jî zan. Te bi erebiya xwe şiş ku girtiye. Ez nizam wek te bi Erebî Ne wilo? Erebî em ha. Em na wan di hengî man em ji wan elimî. Çi gundî bû? Emer Zobaş. Ji Emer Ji Xatûnî bûn bes Xezûrê min ne ji wan bû. Xezûrê min ji Tirkî bû. Eywa ji Bakurê Kurdistanê. Eywa. Ê ka xaltîka şêxa ka ji me re hinekî behsa xwe û berê bike. Berê te çi kar dikir? Berê. Bi Xwedê lao incex me berê me meşk û kun çêdikirin. Meşk û çi? Meşk û kun. Ji bo ava cemidî em dew bikilên. Ha kun. Ew me çû ja reh danî. Em çûn çolê me reh de radikirin ji bin erdê û me danî di kela me meşkê xwe dikirinê û ja xatîka te hevcî dew dikila. Xatîka te kevaniya sed pezî bû qîza min. Bê ê. Û ji ez hatim ji nav gund min odak na gund ava kir. Yadê qurbanê min ka ne mirîş xwedî kira ne kule xwedî kira em has xwe li veytekê ket wî ji birrîn û ez hatim vî xewlî. Ez hatim vî xewlî yadê û ja yadê û ja yadê cin hatin min yadê. Ev de hewşa me Ma cin hebûn? Ma cin ji me bêtir in law. Namirin namirin. Namirin yadê Quran namirin. Lawkê min du salî ser destê min e. Pêl min dikir dihat lêwik. Lawik çûm got la îlahe îllallah Muhammed Resulullah çûm cem Şêx Ubêdê çûm cem Şêx Ubêdê dê. Bîreka Şêx Ubêd got keçê hela tu pêr biştexil. Min got ya dê gelek in bes yek jê gelkî miselletî ser min bûye. Xwedê heşê wecê ser çavê min lê dixist. Wellahil ezîm law. Û de û de û de û de vî halî na bile ez ez teebîm ez gelkî teebîm. Em didan diçûn bêriyê qitînê em diçûn Emer Zobaşê û yarî em çûn qirê digowa derase niza hatî ku em diçûn. Beya û xwas. Orta me û Tilmesûr deh gund in. Wella we bila we tila meşê em diçûn û meşê dihat. Qey em nezbetilîn. Qey em nezbetilîn wey. Erê hûn diçûn çi? Em diçûn mala bavê min li wir bûn. Mala. Yani hûn diçûn kar? Na na karê çi çûn miseyrî wan û em dihatin malê. Ma hûn miseyr ser deh gundar hûn diçûn. Li wir bûm em ê biçana gundê xerîb. Ê ma hûn nediwestiyan? Rokê ez û bavê xwe ji Mensûr derketin em giha gundekî tavekê girt ser me yadê çi tav yadê çi tav. Bin baranê diman. Min got lawkê min li pişta min e. Min got yavo Quran bê li ber avê her hema bixar me xwe bavê min niza çû kum xwe avêt malekê. Pîrekek rûniştiyê ye. Mi dî pîrek rabû yadê hebek belûî melûî da digot şe bide xwe wede lil mielim. Wî dilê xwe min got mielimê we ya tê belûî dilê xwe min got got tê belûî bid mielim tê şilok min dey nekir. Xey belûî birin. Walla yadê tava me sekinî ez derketim got ya bo meş bû êvar. Walla em ya bo nav av û av û av û av walla em derketin gundê viyalê xirbe şiîr wan virdê. Xwedê yadê heya em gihan Emer Zobaşî û Mixurib. Mixurib me dî zilamekî elo zilam muxtarê gund bû. Got ma tê ku der lo got zilamê şêxa xirazê şêxa giş anî mala bavê xwe re. Walla min got nanî walla ez hatim malê. Ez hatim malê ez ha haw diketim. Quran ya. Baranê li te kir. Baran û te'b û şû me gelek te'b. Te jî xwarî. Te belû jî xwar. Na belû nexwar. Em rabû na. Jinkê qeyr de feqîr bûn la niza. Wed wed re me'lûm bû erebkî diştexilî. Niza tat bû niza çi bû. Xwedê qey belûa xwe bir elim re hema hêdî speya bûm. Zerketim devê derêm la ku em li pişta min kûr em hatin. Erê Xwedê la em te'ebîn em gelkî te'ebîn ya. Berê westandin bû, te'b bû, berê te'b pir hebû. Ma hûn nedibetilî. Ma çilo min nedibetilî. Birê min cîranê min e. Ew xeswa xwe diştexil û ez jî vê dikim abîra me li dewsa vê darî avê dara ha. Heya şeveqê lê xistiyim av kişandî heriyê li hev dixim. Bû sibêja me çû min û zilamê xwe bîra xerafê li erdê min tevhîna me bîr dikola. Dêje wer her bêriyê. De her pez bidoş. Dêje her êve kelpîçê xwe jî bibir. Di her rêca zarokê xwe nanê xwe lê zarokê xwe şî bi. Em gul te'bî. Bes wê te'bê min nexuya bû. Berê we genim wan jî dikiland. Genim ceh. Em li vê em li vê çûlê bûn mala bavê em ev zarok bûn. Wîca bavê em gola meşim meşim cehê xwe biçine. Du gayê derî berî heywan tune bû ga bû. Bi ga co dikirin. Rabû ez û bavê me û birê min ji me mestir bû û xwa min ji me mestir bû. Em hatin û ji çûlê vir di vir di orta gundor û çûlê. Orta qizan qiza çoxê. Me cehê xwe çinî, me cehê xwe kir gidî şok vê mitbexê. Genimê me li darê çi genim welleh welleh çi genim la ruhê me li ser diçû. Wiladê xey berê muxtarê berê xey emrê wan hebû. Erê. Û Îsa got gund her. Îsa jî te negot cihê me û genimê me û bîra me li wir û pezê me li ser. Ka Îsa la te hat ew cih û ew genim û ew dewarê me nida bî Îsa dak. Xwedê ana tê bîram ke zeva min şewit. Xwedê wekîl bi law. Erê Malê dinyê ji dinyê. Niha bise xaltikê ka ez pirsekê ji te bikim. Kî Tu bavê zaroka hûn çawa gihan hevdû? Tu bavê zaroka hûn çawa gihan hev? Çilo? We çawa hevdû kir? Min û kalo. Niza ji ku zam nema tê bîra min. Ê me ji te dibêjim xaltîke tu jî be kalo. Hûn çawa gihan hev? Tu nizanî. Berê çawa bû? Berê. Mesela wê didi bizewiciya. Berê we hevdû didî. Berê Hezkirin hebû tu nebû. Diçû bûk didî mala bavî diçûn keçik didîtî û cezave hevdû nedîtin ha ele ele şeva banyana. Yanî we jî we hevdû nedît te. Na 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 me hevdû nedît. Diriya jina re jinek hat eciband. Bavî hat, biravî birî hatin. Erê Xwedê law. Û te jî te ew eciband? De biste na na ne eciband. Me fedî dikir, xeyz dikir, çi fedî dikir. Ez jî legana cam nanê birxul lê dixist. Erê berê nanê birxul ew ardê binê birxul dikirin na. Legana nê di legana nê di himêza min de mî de yekî kinik û yekî wek hamekî hatin hewşê. Yekî kinik. A riyayê wa bû. Min got ya dê porê te kur yekî çi kinik hat mala me. Got ji keçê xwe zikê digerin. Wala dê zikê digerin. Min nan ji tenûrê rakir cam got la te hinek erdû bavêjê hevîrê me mayî. Hevîrê nanê birxol me kir du tenûr. Ez jî hewle û legan destê min de hatim hundir. Got ka ka her du Got ka min got lo wan nerîm got ya xîna anê birxol got ka me bixwin. Min jî hewle û legan anî kir himêza herkê raşt nanekî birxol. Ya dê min nanê xwe danî erdê hema min dî xezûrê me rabû ez kirim himêza xwe. Welle bi vê sibê la. Tarîxwazgînî bû. Bi heqê Xwedê. Eh min nizanîbû. Û ji te we jî Ez kirim himêza xwe ez ricifîm ricifîm ricifîm. Gotê layên bikî. Nema devê min ket ev zê bîm çi biya re. Dê ne ya wî ne me jê hêva tilayî bû. Quran la. Welle ya dê rabû ser xwe. Va bavê min kir got va me herin sibê wer. Sibê wer qelenê xwe bî. Belê. Ê cam got ya bo ma ka me lakwê we nedî we got lakwê min ne valayî. Welle ya dê me hevdî û nedî elle şeva giz hat. Quran Tê jî tê xwe giran kiriba tê bigota me lawik nedîtiye hela heya Ê qey me fedî dikir law berê fedî hebû qîza fedî hebû fedî hebû. Fedî hebû. Û jer piştî te ew dît ew jî qutik û girover bû wek bavê xwe. Ew jî reşik û zeîf mirî me gotî. Û belkî pişt re ha ser destê te qelew bû çêbûne. Îca kî dihatin digola digo heyfa vê jinkê la îca xwe keçikê rabû hê sê çar rokê em qediya we xwayî rawê heriyê bikin. Min got min dîna got em got kaka sîsilê wî zê alî te kim. Wela çû sîsileke anî em çûn min xwe xwaz kir çûm ser bîrê min dî pîrekek mezin. Pîrekek mezin ketî bû. Got leh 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 la timşû ca nigê em hingî spî bûn yadî. La timşû hal hurma hafiya la ta la xetiye xetiye. Erê wallah bi vê sibê la. La txilû timşî hafiya la txilûnha. Jina melak jî li gundê ketanayê bi ser çavê de yê. Ez jî ser bîrê min. Min dî hat ewil legana xwe anî cem min. Got ji ser na bi xêrîka xwe li ser çavê xwe dal min nerî. Got ji ser na min got ya dê wallah ez ez na naxwim. Qey li min nerî çû. Wallah heqê Xwedê peyrekê Emer hewlo destê min hewlo kir ji xwe destê min nerî. Tu hê jî xweşik ha xaltîkê tu hê jî xweşik. Erê Xwedê ya dê erê wallah. Xaltîkê malê mesîhiya jî li vî gundê we heye. Hûn û mesîhî we çawa bi hev in? Ew a ji vê a ji vê oda han tu dibînî ne? A ji vê oda pêşiya me û heya devê çi malê fila bû. Û jê vir dê em ê Silman e. Çend malê mesîhî li vî gundê? De îca biste me dika te ji ser bêjê biste mala ferman çar mal bûn. Bê ev çar. Erê. Mala Cirdis û Yamêlo sisê. Ev bûn heft. Heft. Ilyas û zarê xwe sisê, Circiso û zarê xwe sisê. Deh. Deh. Ha Kermo û zarê xwe sê mal. Ev bûn sêzdeh. Hina û birê xwe sê mal. 16. Erê Xwedê wekîl bila. Maşallah nîviyê gund Hûn bi hev re bi kêf û xweşiyê li kêleka Baş û baş vê talê dihatin diçûn eyda hevdû diçûn. Baş. Mirgê me wa dimir em çûn cem wan. Hemû jinek me. Go go birê şimo miriyê. Li wê de devê çem bûn hersî çar malê wa di hewşekê de bûn. Hewş û guş bi li diyarê guş li fanî derîk li ber û kûçik devê derî berê wan hê betilayî de bûn. Em çûn. Em çûn em roj me dî amojna me jî hat. Amojna me jî pîreka mezinê ye hêlhîriya dê hûn ê qehwê vexwin çay. Me dî amojna me ket devê derî bi hetika sînga xwe şimo law şimo wî hadê de hew. Ha min got la dilê xwe dem hetika bambû kayek min got porkurê Fatê fetihandin. Wala ez ên biskekê rind derketin amojna Fatê ma te fetihan. Hela ser xwe xist kes û cebir kur bû tu bê hew. Pêştir gotibû li xwe. Xaltikê civata te gelekî xweş e. Rastî mere jê têr nabe. Wey sax birim. Sax be. Sax be. Saeta te xweş be. Ser serê me sax bin înşallah law. Merhaba ji te xaltîkê. Ahlen sehlen. Çawa yê? Başım sağ ol. Sihet çawa yê tu baş ê? Başım tu qedê dana çê dana. Tu qedî ya baş ê? Ne zêde baş wele. De Xwedê sihetê bidê te. Xwedê Teala we bistirî. Em dikarin te nas bikin navê te? Ehlen sehlen. Xwedê we bistirî. Navê te çi ye xaltikê? Navê min Hecî Fesla ye. Hecî Fesla ser çava Hecî Ser çavê te. Çûyî hecê? Erê mala. Tu kîjan salê çûyî hecê? Berî 22 sala. Berî 22 sala maşallah. We çaxê ser hemd û hêlê xwe bû. Tu kî çû? Ez û birê xwe çû. Tu birê xwe. De Xwedê ji we qebûl Xwedê ji te razî. Hec çawa bû? Xweş bû. Xweş bû. Cennet heye ew dinya ew derê ye. Ne? Erê Hûn ne diwestiyan birê de? Hûn birê de newestiyan wextê hûn çûn. Te'eb tune bû. Çawa ma bê te'eb dibû. Em bi teyara çûn. Teyarê bû. Belê. Hec Fesla ka em ji te bipirsin tu ji kî derê tu ji vî gundî yan tu ji derek dinê hatî? Ez ez ji Tilqermê ez hatime Tilbeqrê. Eşîra Badînan e. Ez ji eşîra Badînan e. Ev çend salê tê til vî gundî ji Tilbeqrê? Ez zarok bûm ez hatim emrê min 18 19 sal bû ez hatim va emrê min bû 80 sal. Maşallah emir dirêj be emrekî pir e. Zaroka min birê stirîn. 18 salî tu zewicî. Erê wallah. Gelekî biçûk bû wê çaxê. Erê wallah erê wallah. Çima berê zarok zû dizewicandin? Wallah qey qey nesîb bû adet wa bû. Bes ne baş e adetek ne baş e. Erê wallah adetek ne baş e. Ez bûm berdêliya birê xwe. Berê berdêlî he. Ez bûm berdêliya birê xwe. Niha di civatê me de berdêlî nemayî. Nema li vir jî nema. Li vir jî nema. Hîn çêtir e ne wilo ye? Çêtir e. Ne baş yekê ji yekê re ne baş ba wê hevdû berdane. Te'del her du aliyan. Zarokê van li dilê van ser hev hebû sivê û mêrê wê. Ji hev qudi dibû. Ê Hec Fesla em çi pirsê ji te bikin gelo? Em ser jiyana te berê wextê tu keçik bû tu li gundê Tilkermê we çi kar dikir? Tê bîra te? Me tu kar nedikir bavê min muxtarê gund bû bavê min. Û piştî tu hat vir we çi kar kir? Vir vir jî wilo bû wela. Vir jî me karê keskî nekir me milkê me hebû. Û karê xwe yê malê we çi kar dikir berê? Te dî em ji kê dipirsin dibê wela karê me yê berê pir bû. Ê ka pir bû çi bû? Diçûn bêriyê didan. Dihatin malê şîrê xwe germ dikirin, hevîrê xwe dikirin, nanê xwe lê dixistin, diçûn kerenga. Eylo hûn diçûn kerenga Erê erê welleh. Li vir li Tilbeqrê kereng hene. Erê Tilbe ciyê kerenga. We çawa kereng nas dikir tu bide ne? Ştiriyê wî ew hebû. We rat kir. Me rat kir. We tanî we dikir çi kereng? Me dikeland û Me diqeland hûr dikir û me diqeland û me rûn dikirê rûnê erebî me dikirê dikir wek hevrêşkê xweş bû. Kereng xweş e. Wî jî xwarî ha. Kereng xweş e. Kurdistan tije ye. Wekî din we çi kar kiriye? Xwedê tu pembo me çêkir. Pembo çend sevahî bîra me behrî heyî. Ew terektora me hebû, zarokê me erdê me dacotin. Ev karê herriyê wan jî berê pir bû. Herrî dikirin ku zaroka xorta dikir, zilama dikir. Me heqê sê herrî nekir. We jinan nan meselen we lê dixistin? Me nan lê dixistin, nan lê dixistin. Kar dikirin, xwarin çê dikirin ji wan re. Wê fezê ba ne wek anha giş bi heq bû. Wê fezek çê re disê mirî şerjê kirana. Wê bikira ya nanê sêlê ya yê bikira birgul ya birinc. Wê bixwarana û biçûna û karê xwe xilas dikir û diçû. Me fezek dihat. Û berê hûn çûnî bêriyê ya na? Erê wa. Hûn çi xwasî li bêriyê dibûn? Em diçûn. Em diçûn heya ciyê em digihanê yê nîv saet saetek ba heman qalaş melaç e. Em vedigeriyan me îca karê xwe dikir, me zarokê xwe dişiştin, me karê xwe dikir. Hûn sibeha saet çi radibûn ji xwe Em şeveqê. Wellahil ezîm hîn tarî di erdê de û carna me lê sibê rê. Me dew dikila. Me dew dikila meşka me hebû. Berê saet tune bû we çawa wexit nas dikir pîrê? Çawa saet hebû wele me ji xwe dikirî. Bera berê hîn ewiliya wexit dikay ser saeta. Ey ey mizgî ser saeta. Berê wele me hîn tarî barî pez şivan dikişand pez dibir çolê em jî tev radibûn. Me yê meşka xwe daliqand û me yê devê xwe bikiraya. Heya ma ro wa ma derdiket bejnekê diduwa. Saet heft heşt me xelas dikir. Û me îcar raba dikarî taştiya xwe bikira. Taştiyê bi xwe re bê biçana bêriyê. Em ê ji bêriyê vegeriyan. Ême heş fesla ana li me dibi saet şeş em çavekî xwe digirin û vedikin. Dibi heft em digirin û vedikin em dixwe nabînin ra. Ana wilo. Destê me ji xwe Ana ez jî wilo bûm wek zarokan. Tu jî Quran ana ez rabûm. Me zevê hey nîv saet ez rabûm. Erê Quran. Xwedê emrê te dirêj bike û gelekî spas. Em kêfxweş bûn ku me te nas kir. Xwedê Teala. Sağ ol. Temaşevan û bînerê Dirbêsiyê FM ji xwe ji me re hat gotin ku çend malê mesîhî jî li vî gundî hebûn. Ji xwe me xwe li malekê ji wan malbatê mesîhî girt ku hîna ew jî li vir in li gundê Tilbeqirê ne. Ji bo ku em hinek pirsa jê bikin. Merheba. اهلا وسهلا كيفك؟ بألف خير الحمد لله شكرا نقدر نتعرف عليك؟ انا اسمي طوني يوسف من سكان البقر طوني يوسف اهلا وسهلا فيك اخ الله طوني يسلمك تسلم آه، طوني بدنا نعرف ايش قد عمرك بالاول؟ انا مواليد 66 66 العمر كله الله يسلمك تسلم من آه، ايمت انتم جيتوا على هاي الضيعة البقرة؟ انا ولدت بالقريه هون بس اتوقع بعد آبائك، بعد بعد, أجدادك. بعد الفرمان اجوا لهون فرمان الأرمن الارمني لما اصدرته تركيا طبعا الفرمان قام مو بس على الارمن على الارمن وعلى السريان وعلى انتم كمان كنتم مشمولين من وقتها من إيه، ايام طبعاً، اجدادكم إيه، اجيتوا لهون إيه. آه، بدايات تاسيس دل- البقر كم عيله مسيحيه اجت سكنت هون؟ تقريبا 12 عيله 12 عيله اذا مو اكثر يعني نقسم راه على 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 راسين انا ما حضرت بس اللي اتذكرنا 12 بيت 12 بيت بيت مين ومين تتذكر اسمائهم؟ شلون بيت الشماس بيت سعدو بيت الأحمر بيت رزقه وانتم بيت مين نحن كان بيت يكون؟ يوسف. بيت يوسف يا اهلا وسهلا الله يسلمك تسلم. هلا مين ومين منكم ضل هون؟ هلا ما في غير انا لحالي انت لحالك شو عم تشتغل هون؟ انا كنت آه، اشتغل بالصناعه وسافرت ضليت سبع سنين بالمانيا ورجعت سكنت بالقريه كيف الغربة؟ صعب مرة ولا لا؟ مره يعني دائما تراب الوطن اطيب إيه طبعا ما في اغلى من الوطن وبالاخص الانسان اللي هو المنطقه اللي ولدان فيها يعني انت رحت لفيت ودرت رحت واخر شيء لفيت، رجعت ما على خليت البقرة. ما- بلد ما زرته واخر شيء رجعت على البقره على البقرة البقر شو تغير فيها؟ والله هن سأليها البقره راح يقول ايش تغير فيها هن يقول حيف ان المسيحيه راحوا فعلا جي آه نحن آه، لما دورنا بالضيعة أي. أهل الضيعة كانوا كلهم جابوا سيرة المسيحية العوائل المسيحية وقالوا إنه كان في عندنا عوائل مسيحية بس يا خسارة كلهم راحوا من هون هلا هن عم يحكون هذا حكيم مو حكي يعني إيه هذا حكيهم كمان آه، القرية كانت نصها كراد نصها مسيحيين ما كان في فرق بيننا ولهلا الحمد لله ما في فرق بيننا كيف كنتوا تتعايشوا ككراد ومسيحيين كانوا بهاي بيت الضيعة؟ واحد انه احكي مو مجاملة بالمناسبات كيف كنتوا؟ عزا واحد فرح واحد بهاي الضيعة باعتمادكم بالأساس على شو؟ اللي باعتماد الاساس على الزراعة اول كانوا يزرعوا خضرة يربوا غنم هاي القرى بشكل عام هاي والزراعة هون كيف كانت؟ كانت آه، مردودة منيحة ولا لا؟ اول كانت بعل ما كانت سقي من شي 20 سنة حفروا بيار و... وصار سقي فيك تحكي لنا شوي عن عادات المسيحية اللي هون عادات الكراد اللي كانوا هون بهاي الضيعة يعني بالمناسبات كيف كانت عاداتكم تقاليدكم بالأعراس بال هلا باعتبار احنا عايشين مع بعض بالأفراح. عايشين مع بعض يعني فرحنا واحد عزانا واحد يعني نفس العادات. نفس العادات يعني هن يتعلموا شيء منا ونحن نتعلم شيء منه بس 90% يتعلموا منه هن تعلموا منكم كثير منيح لما يكون الواحد له تأثير هيك إيه طبعاً، كثير إيه. كبير شيء كثير بس إيجابي بدون منيح. مجامله يعني نحن بيت واحد نحن، خاصة البقر يعني بما انه انت اغتربت. وذقت مرارة الغربة ورجعت، شو بتوجه رسالة للمغتربين كل أبناء البقرة اللي هلا برا اللي عم يشوفوا والله مو ويسمعوا؟ لهة البقر، لهة البقر وغير البقر، طبعا كل إنسان حر بحاله. إذا اللي سافر لا نعطيه راتب من أوروبا ولا نربيه بأوروبا، بس اللي يحب عيلته ويحب أولاده ويحب مرته لا يسافر. أنا هيك اعتقادي. تراب الوطن أحسن ما في منه. يعني نحن سمعانين بالحرية ما نعرف شيء الحرية جد. اللي يعيش واللي بده يعيش برفاهية، فرز هلا إنه شوية ظروف صعبة، ما راح تضل هيك، ما راح تضل. يعني كل شيء رح يتحسن للأحسن. كل شيء عايش بأوروبا عايش بذل. يعني شكرا لك. أهلا وسهلا. كثير شكراً. انبسطنا لأنه تعرفنا وأنا عليك. أكثر الله يسلمك. تسلم. ما خو الفيج فاتا خوش قرت یادێ و بە نەڤیە خۆوان ڕەدلی زەحانەکات کێمە گۆ ئەم هەنێک پرسا ژێژی بکەن سوحبەتێ بوێرەژی بکەن مەرحەبە شتەر یادێ هلا يادي هلا چاوەنە باشت سەحەت چاوێ باشێ باشت قد دەخوا دێ بکەی ئەم دکارن تە ناس بکەن ناوێتە والله نافيم شرتي نافيم ناسبك نها ناوێ من مالڤایە ئێمانەت بز ناوێتە ژی ناس بکەن. ام جنافيم اردي خان چییە؟ اردي خان ئەردیخان آه. سەر جعبایا دێ جعبی ئەردیخان دەناویش. کی ئەم ناول دەگریە بول كالكيم بيركامن باوي ما نسان نای بیرادە نزان نما اسمع هێشتر نەگوتنە اي جو باوي ملي كري جان ئەف ناو خۆشە ها ناوێکی لو مەرەژێ ماتمای دمینێ غەریبە آره، هەنێکی آره. بەلێ عەمرێتە چخوا سەیادێ اي والله زنزان تنزان. جيو بين سال شيست ما اشكو زان یەکجاری نزانێ نا. ئەم شتەر عەمرێکی دێنێ اذا كاش مرة ما ئەمە تشدا بێ سه تشداتي خدای عەمرێتە درێژ بکە یادێ یادێ تجبەرێ دەلڤی گوندی چێ بوویی نا القرمير تشيبو لگرمەیر لە کوتکە بێ دا ئەف گرمەیر؟ چاغر بازار هەیلۆژ ئالی عامودێ بەلێ. وەف چەند ساڵێ تەیت هاتی ڤی گوندی ولا وقتي تشال صار بيتر بقى چەند ساڵ ماشەڵڵا تنها الجم مالاکی مجمع بحمدي علومة البقري مالا بحەمەدی عەلۆ ئینها مالاتەی مالا بحەمەدی اي اري ويا هوا مالا بەلێ چەند زارۆکێ دەهەنە كتشكك فن خودش بهێل ڕەبی ئەف نەڤیکێتەنە نا وانا انا كيت يمن و ئەف هەردووکانی بچووکی اف حردو كان اي كتشكا ناوێ ڤێیا چییە؟ هيا ما نيستاي مانێسەوە بالکێ لەکەم هيا مزقين مزگین خودێ وان شتەر بهێلی ها ڕەبی وجي قال كي وانا بەلێ، سەر چاوە. بابي بابي وانا یادێ ئەس خوازم شتە پرسم هيك دەستپێکا تقیز بووی لە گوندێ خوا و چ کار دکرد ئانا بکەچکانی جامان بەرێ قالت کرد گۆمە تەنتەنە و گەلە ما نقش شي ذكرن دەژی ئەف کارانە تنتنا ايم نقش برس كيف عم جيرنا ده تنتنا ما شي ذكر جام تفن شي ذكر معالي جا خو جارنا ذكر زانی تەبنێ چێکی اه وما تبك دبري آه. اف ما تشكارو ما كادك شا ما بوش ذكركو ئەف گوندێ مالا باڤێ آه، آه، و ما- پشتی هات ور بشي هات فرجي ما كادك شان بس بشكلو تبك هلات انت دي نامان وەختێ نا وان چوو نا دەرباز. نا ما هاو ئێ ئانا بەرێ ئەف کارێ تەپک و بشکولاوان هەر مالێکێت کرد ضروری بوو ینی قند قشي ذكر شخور زفستاني دشوتاندن قارنس تفك بەرێ شي ذكر مازۆت و ئەف تشتانە اري ڕاستن اري نەبوو. اري سر شي ذكرن خاني اگر باشقبو اي اي تبكو بشكولا باشقبو تنور هابو شخور نالي هەرکێ باشقا هەرکێ اه جدا اه حركي تنور ديوان هابو مالي وان بس ديوان هابو لفرجي ما بامبوچني ما نيستچني لفرجي جارنا نعتو آه. اه کیژان وەختێ دە نیسک و پەمبۆ اي وقتام جوان بو وقتام سرخو ما انا مكارم بچن هم نكار نانا تچقاوە خۆ باچیک دکێ هین سەر حمد و حێلی إيه نا مرو نكارنا ما وق بريها ئەرێ بەلکی مەرێ نەماوە ئەرێ بەرێ چۆک بێ لێ تنانێ، دیسەش مەرێ آه. هیژی خوردە. وكل جي مرو دادخن بەلێ ڕاستە شخۆ کەسێکی ماڵە کەسی خەرا نەکریش بان کولا پێ بن. انا لە گەرەکە بەڵام. تمام بهێوی بن ئینشەڵڵا وێ ژیان خۆشتر ببێ هيدا ما خدي هيفي خدي ئینشاءڵڵا وەکی دن هون نەچوون بێریێ وان بەس بري وان چاوا نەبوون. شون بيريه چم دهات ما خول چم دخست ام چون كرنگا ما چم جەمێ چ وەلکیژان جەمێ جمي ما اي جم ما اي قرميل اف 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 جم الگرمەیر. اف جم بو برا چي ذكر ما خسرت قواز يا ما يا ما بهاري بيريوان باران الوان ذكر بەرێ خۆش بوو. آه بري خوش ما خص گەلێکی. اه. Çima berê xweş bû? Berê her tune bû, tişt tune bû. Dinya alem her kes ku êl ber pez bû, êl ber berxa bû. Bîra mirinê nedibirin. Her ev zaroka wilo dibê, me nem ê bimirin. Ê ma mirin jî beşek ji jiyanê ye. Em nikarin xwe ji ber wê bidin alî ne wilo ye? Kes na. Kesî xwe jê nedaye alî. Na ya dê kesî xwe jê nedaye alî. Heya mero xwe bide alî. Erê wilo. Amanê ji kevara ji wan biştexlê. Ka manê saetê ji me re biştexlê. Hê? Manê saet dixwazi biştexlê. Saeta te xweş bi yadê. Xwedê emrekî dirêj ji te re hêvî dikin. Gelekî spas ji. Temaşevan û bînerê rûpela Dirbêsiyê FM li vir em gera xwe bi dawî dikin li nav gundê Tilbeqrê. Gundê Tilbeqrê li gorî me ji devê xelkê gund me girt. Dibêjin hinek dibêjin sala 1933 yan hatî avakirin him jî dibêjin sala 1937 de hatî avakirin. Yanî derdora 86 sal 78 sal Yanî hewqasa sal derbas bûyî ser avakirina vî gundî. Gundekî ku em bêjin xelkê Kurd jî lê hene, him jî Mesîhî lê hene. Piraniya xwe Kurd in û nîvê dinê jî Mesîhî ne. Jiyanekî xweş bi hev dûr derbas kirine. Ji xwe di nav gera me li nav xelkê gund em geriyan, hemî jî behsa ew jiyana xwe ya komînal, ew jiyana xwe a xweş, a bi hezkirin, bi dilpakî ku bi hev re wan û ew malbatê Mesîhî ku bi hev re derbas kirin. Yanî wilo wekî lewha kêf û seyfîsaekî jiyanekî wilo bi hev dûr derbas kirine. Ji xwe em kêfxweş bûn ku me xelkê gund nas kir. Niha gera me li vir bi dawî dibe. Mê xatirê xwe ji we bixwazin. Hêviya me ku we demekî xweş û kêliyên xweş we bi me re bi ekîpa Dirbê CFM nav gundê Tilbeqrê bi bernameyê gundê me we derbas kiribê. Bi xatirê we heta hefteya bê bi xelekek nû û gundekî nû.